Shalom. Puriani Tuhata, maulati madi Tuhan, boy hita marpungu di bagasan tikyon. Tarlumo bima dihamu amanami inanami, naodope marminggu di bagasan huriata. Sian hami parhalando di huriata pasahaton. Selamat datang, selamat beribadah di Batama masu-masu. Tapukama parmingguata, jumolo hita martang yang nahohom di bagasan rohat tabe, martang yang mahita. Amin. Tapuji Tuhata marhite bukwede nomor 104 ayat sada 1 ayat tolu. Ripita Jongjong.
marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Songonon didok Tuhan Jehova, jowon nama ahu, jala alsuaku ma ibana, sai dong anakku do ibana jupa hagugutan. Paluau kudo ibana jala marmulia ibana bahenoku. Sai pamahapokku do ibana sari matua. Martua do nahudol di pangondingan ni natumimbuli. Jala namian di linggoman ni pargogo nasohatu dosan. Namandok tu Jahoba. Haporusaku jala partano batuaku. Debataku marhaporsan tu hodo au. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita, ale amanami para siroha na sumurung, debatani hatuon nami, huingot hamido di aka arion panonon dohot hamamate ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Pahibul marohanami jala parbadiai, mamikiri sude nati naonnai. Patadahon matuhami dosa nami, asa diarsakon rohanami, asa hupopomi hami hisap-hisap dohot sakap-sakap ni rohanami. Jala asa hupasaut hami lomo ni roha ni nama nobus hami. Asa martua hami marhite siani, rodi saleleng-lelengna. Sai patu pamai di hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham. Amin. Kudul mam. Maredehita sian bukede nomor 120 sidia, ayat sada dohot ayat 2. Tatangihon ma patik ni debata di minggu sadarion. Imasian Psalmen 105 ayat 4. Sisiri hamu ma Jahoba dohot hagogoon nai, toktong ma lului hamu bohina. Atong rap mangidogogo mahita tua dopa ni debata ombar tupatik nai.
Ale Tuhan di bata, sai pergugui mahami, mangulahon na hopar tupati mi. Amin. Tabegima ede pujian sian ama. Marede tesian bukwede nomor 620 sada ayat sada dohot ayat 2. Hallelujah,
atau poti madosata nagodangi di hadapan ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan, para siroha na sumurung, amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami halak pardosa na dangolon, ro tujolo ni habangsa habadion mi, manopoti jala manganggukon dosa nami. Masai jot-jot huar sahi hami ho, marhite-hite pikiran dohot hata, dohot pambahenan nami naroai. Dang hu haholongi hami ho sian rohanami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa todi nami, dohot nasa gogo nami. Nang dongan nami, dang doson dirin ubahen hami. Dibaheni tamado rimasanmu jala uhumanmu hami tuhamatean seleling nililing nai. Alai nama porus mahami nuaeng tu asini roham nagodangi. Mangidosian nasa rohanami hasesani dosa nami salhutna. Sai urupi mahami paubahon rohanami alani Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham si pangolu hami dohot alani goarmu nabadiai. Ale Tuhan saya asima roham di hami halak nadangolon. Amin. Baga-baga ni debata taringo tu hasesani dosata. Adong do dihita situa ni malim na songoni, na hundul di siamun ni habangsa ni hatangamon ni di banua gijang. Dibaheni tarbahen ibana do panguluhon ro di ujungna akan nasandok ro tu debata marhite-hite ibana. Na mangolu do ibana toktong asa ditangihon nasida hasangapon ma di debata na diginjang. Amin. Pudul maham. Tabegema ede pujian sian kor gabungan ina.
dehita sian buku D nomor 450 ayat sada dohot ayat 2. Hatani debata nagabi epistel limingguta sadarion tersurat di Rom 5 ayat 12 satro di ayat 17 tajahama marsikat sore Adam dohot Kristus dibaheni songon nabongot dosai tupurtibion marhite sian sada halak jala marhite-hite dosai roh hamatean songoni sahat hamateani tu saluhut jolma ala sude nasida mardosa alai dang dijujur dosai so adong patik alai nunga manggomgomi hamateani olat nisi Adam sahat rodisi Musa nang sodos pardosaun nasida tu pangalausion nisi Adam suman-suman ni nanaing roi alai dada si pangalaho pangalosioni dohot basa-basai ay binahin ni pangalosion ni nasada marmatean natoropi alai adul sumurung tu natoropi ma asini rohan ni debata dohot basa-basa nah inorhon ni para sinraon ni nasada jolma Yesus Kristus. Ia si lehon-lehoni asing do sian nabinahen ni nasahalak namardosai ai dihorhon uhum nasian sahalakido uhum hamagoan alai hinorhon ni basa-basaido dipitori torop pangalausi Ay molo hamatean manggunggomi binahin ni nasada ala ni pangalosyon nay dalam manggunggomi buhut pangulo martehite Yesus Kristus nasadaima atong nasida akka naung majalo asini roha na terlubi akuk ni basa-basa ima hati gorani isido sahatna martua do na tumangihon hatani debata jala na upeopsa amin. Mari dehita sen buku D nomor 700 walu ayat sada dohot ayat 2.
tindakon maha porseotai songon na hina tidakon idongata saha porsiaon di sandok portibion rap mahita mandok Au persea di debata Jehovah ido ama pargogon na satu dosan na tomo palangi dohotano. Au persea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sesadai imana tinubuhon si Maria nagabe-gabean seat di porbadia andorang suabuhua ido tuhata na tomaon na bernit di panguhuman ni Selatus nama tetarpajal doi bana di hau pinorsilang na tuat tubanua turun di tanum na mula mangolu di hari patuluhon nama naik tu surgo lahundul susia mendebata Jehovah amanai pergogo na sohatu dosani disima ibana pai mamulak sogut tutanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate au persea ton di perbadia jala adong pada huria nabadia huria hatopan halak Kristen akan nabadia dohot dihasesani dosa dohot dihatai namando mula mangolu doso daging ni halak nau mate dohot dihanguluan nasora sudah. Amin. Tabegema tikting namasa di bagasan saminggon diuduti tangiang pengudian. Shalom. Damang dainang horas madihita sudi. Tatangi homajo titing namasa do nanaing si pamasauta di tonga-tongani huriata di bagasan mingguan na perjulu di hari Selasa tanggal 20 Februari 2023 pertangyangan sektor di sektor tolu di bagas ni keluarga Pesianipar inang boru putar-putar di sektor 5 di bagas ni keluarga Situa P Sibolon inang boru na 70 dohok di sektor pitu
di bagas ni keluarga calo situa es Sinaga inang Boru Tumanggor. Di hari Rabu tanggal 1 Maret 2023 pertangyangan sektor di sektor Sada di bagas ni keluarga B Sitopul inang Boru Sitorus. Di sektor Opat di bagas ni keluarga HJ Simajutak inang Boru Pardosi. Dohot di sektor Onom di bagas ni keluarga R Sibolon inang Boru Sihotang. Alamat Boy Mataida di titing ni Huriatta. Napaduahon hobar tu data na masuk tu Huriatta torop ni ruas na marulang tahun di bagasan mingguon godangna 40 halak. Hatani di bata imana tarsurat di Poda 10 onom ayat 20 sonom madidok. Manangise namaradetehon hatani di bata jupangan nadinggan. Jala halak namarhaposan tu Jahoba marulitua. Tusude ruas ni Huriatta na marulang tahun. Upasat hamima selamat ulang tahun. Panjang umur. Debatama nama dongani huhut nama masu-masu. Napatuluhon pelayanan khotbah. Nama kubasi parminggota sedarion ima amang padita mangido tua padiangan STH MM Preses HKBP Distrik 27 Borneo. Napaupaton dadana nasorang. Di hari Jumat tanggal 24 Februari 2023 di basah-basahon tuhatta sada danak bawa di keluarga B Lubatobing inang Boru Sinaga. Hipasdo dadanahi suang songoninang naturas nape. Nasida maringanan di Jalan Poros Kebun Agung Gang Armada RT 7 Lempake masuk sektor Pitu. Napalimahon ruas Nabaru. Mamukka sadarion gabe ruas ni Huriatta ma keluarga Naik Sianturi inang Meswita Fitriani Samosir AMD ro sian Huria Hakai Muara Resort Muara daerah 9 Humbang. Inganan nasida di Jalan Labu Siam 5 Blok B 402 masuk sektor Onom. Jongjong manasida molorodo nasida noai. Di sebelah siamun nami manasida. Hudul mahamuna. Napaonopon rapat panitia pembangunan. Di hari Kamis tanggal 2 Maret 2023 pukul 10.30 UITA di Patupado rapot panitia pembangunan. Pinangidohon ma tuganup panitia pembangunan doho parhalado lahoma dohoti rapati maringanan di konsistori. Napapituhon latihan musik dan rijen. Bagi jemaat yang berminat untuk ikut serta dalam kegiatan latihan musik organ dan latihan rijen kor dapat mendaftarkan diri ke tim seksi musik HKBP Sentosa. Pertemuan perdana akan diadakan pada hari Sabtu, tanggal 4 Maret 2023, pukul 5 sore. Nah, pawaluhon, undangan. Tajalodo undangan sian Huriatta, sian HKBP Merak, patupa pesta pembangunan nasida di tanggal 5 Maret 2023. Masuk ma pukul sia sahatuna sidung. Naniluhon ni Eporus HKBP Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar. Romahita sudi madohoti pestai. Naparpudima daftar penyewa gedung, jadwal organis, dohot prokantor, dohot titing parhepengon, Boy Mataida di lembaran titing naung diser di hita ganup di pasu-pasu tuhatta ma hita saluhna. Songoni titing namasa dohok nanaing si pamasota di tonga-tonga ni Huriatta di bagasan minggon tapasada marohata.
martangyang mahita. Ali Tuhan debata Jehovah ama para sirohana sumurung, ama di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Hasangapom madiho Tuhan, pinuji maguarmu manotong rodi saliling nililing na, jala mauliate ma hudok kami tu adopammu na badiay, di perminggon nami arianon, di palwaso kami ali Tuhan, rosian tonga-tonga ni bagas nami bi, mamuji pasangapon guarmu di bagasan perminggon nami. Ali Tuhan nami, hodo napaloson kami rodi tikyon. Jala maragam doa ali Tuhan akasi pangilon nami tuho. Asi maroham, homa napasauton lomoni roham tuhami. Ruas ni huriamon ali Tuhan diak kana subui rono aing rap dohot kami di perminggon nami sadarion. Hatik tungadong na di bagasan persahiton ali Tuhan. Say homa namadongani namamberguguyhon namamasu-masu akaubat na pinakena. Asa marhiti-hiti ali Tuhan nami buhay na sila malum siyan persahiton ni. Mula dong ali Tuhan ruas ni huriamon noaing na di perdalanan mga kakigiatan na asing pwede patupanasida. Gabi buhay dang marsaur hami noaing ditikyon asi maruham. Say homa na madungani na sida ali Tuhan nami. Jala paluas mahami sa luhut na ali Tuhan. Di parminggon nami di arianon. Buhay hami mamuji pasangapon guarmu na badiay. Tuhan di bata Jehovah manami hubuah kami maditang yang nami. Asa sudema program ni huriaon terlumobi ma di pertangyangan na hupatu pahami sa minggu di ganup sektor. Homali Tuhan na matungani hami na pasauton. Jalan na madas-das huriamon asa si parsidohot hami ali Tuhan mangihuton pertangyangani. Di siya mahami makamolatehon dinggan di basam dohot asini roham na hujalo hami. Tuhan di bantahan Jehovah manami. Pasu-pasu ma huriam na marulang tahun di bagasat tikyon. Pasu-pasu ma dadan anak sorang di tonga-tonga ni huriamon. Pasu-pasu ma ruas na baru na odope hami ali Tuhan marsaur. Say homa ali Tuhan na madongani nasida. Tuhan di mata Jehovah manami naposom naung sinurum naung pinilimu marbari pantanauli di tonga-tonga ni huriam di bagasan tikyon. Narosian balik papan ima amang preses nami. Homali Tuhan na madongani na mamasu-masu na mangalihon gugu hahipason di naposomon. Terlumubi man napasauton barita nauli napasahaton hatam di tonga-tonga nami di bagasan perminggon namion. Homali Tuhan na madongani nasida. Songoni mahami ruas ni huriam ali Tuhan na tumangihon hatami. Asi maroham ali Tuhan say parluas mahami margugo mangulahon lomoni roham nadinggan di tonga-tonga ni ngulu namion. Alani ali Tuhan nami dumhutang yok kami hatami. Homa totong na mamasu-masu hami sa luhut na. Tuhan di mata Jehovah manami perdosa na gudang dohami di depamu. Asi maroham say jumulu masesa dosa kapangsion nami asa tamahami di depamu. Marhite Yesus Kristus Tuhan nami jalo matang yang nami. Amin. Sian wasni rohata tapa pungu peliata sada ado sada be uhut mare dete sian bukede nomor 120 ayat sada dohot udutna. Oh
Sian saluhut naroha ima mangaramo di ati-ati doho pikiran nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhan nai. Amin. Kuriana hina Allah mati Tuhata di hamua manami nanami hanggi pinaribut pinasahak parjolo selamat hari Minggu madi hamu saluhutna. Shalom. Horas. Jaladang terlebat do perak. Molo pinasahak museta habitat baru. Ala sahat tulat tulu saya dong do penamar bona tahun nanti. Mungkin sahat dono tulat 5 bona tahun non. Ala ni pinasahak mamuseta be selamat tabaru madi hamu salutna. Tajako mahatan itu hata nama makudingi hita di minggu sadarion tersurat di buku 2 Musa bidu tolu ayat 15 satu ayat 20 2 Musa tolu ayat 15 satu ayat 20 Ujah hamadi hita. Alainina si Musa ma tu Jehoba. Rapita majaha. Molo sotok tong bohimi manguluhok kami. Unang nian togihok kami nako sianon. Alai tung marhite-hite sianaha ma dapot daun pabua naung jupangan asini roha au maradopoko. Au doho paripemon da marhite sian nani donganammu hami mardalan pabua marhasuru nganau doho paripemon maradopun nasa bangso akan adihasyanganon dungini na Jehoba matu si Musa nang hataon na didok modeng bahenok kudoi ala naung jupangan asini roha ho maradopun au jala au manadaho pola rodigoar. Dungi nina si Musa ma rapita Muse. Ua pataridahom matuau hamuliaumi. Ala nina Jehoba ma. Au paboluso saluhut hatu au kusia jolo ni bohim. Jala au majauho goar ni Jehoba dia do pamu. Na martalup ni roha doau sugod dihalak naung tina lupa ni rohaku. Jalan amarasi ni roha doau sugod dihalak naung niasian ni rohaku. Aku ni nina Jehoba. Dang tarbaheko anggotung marnida apalabu hikon. Aidang tarbahe manangise jolma hian marnida au laos mangului bana. Aku ni didok Jehoba. Ida ma adong sadahajong jongan madonok konau ikut disi hojong-jong di atas dolok batu jaladung mamulus hamulioku bahenokku ma hotu bagasa sadariga ni doloki dolok batui laos huku ponokku tangaku tuho pai masal puau mamodus ia dung hupatai tangaku idomu ma'au siapudi alayang go apalabu hikon dang jadi idaon ni manangise. 2 nakining pangiduan ni si Musai huarahok kita rak majaha di ayat 15 pangiduan ni si Musa madok molo so toktong bohimi manguluhok kami unang nian togihok kami nakok sianon. Dia 10 Muse pangiduan ni si Musa ua pataridahom matuau hamuliaumi. Gumudang manon talehon perenungata tudua padohan ni si Musa iate. Bohama hita mangatusi jala bohama hita makka nguluhoni.
Na parjulo kamang do kainang sian barita manang hata nasaha tu hita di baga satikyon dohonot tama anggo pardalanan ni bangsa Israel dung bukas na sida siat tano Misir laho dopa tano Kanaan tano naung niwarihon di Jahoba gabe partalian nasida ima tano habauran ni susu dohot situa ni lubai molo marsiajar hita marnida akana masa disi diurupihi do hita mangatusi tarsongonima pardalanat di tanah on termasuk dung di palua tuani hita siap parhatubanan ni dosa natongodo hita mardalan dopa tano Kanaan naibarui naung pinarbaga ni debata di hita ima sabulon ito ditai surgo hasonangani natongodo hita noaing mardala di hasyanganon madopakoni adong do padohan sada nauli taringot tuha Kristenon didok orang Kristen bukanlah orang dunia yang berusaha masuk surga, tetapi orang Kristen adalah anak surga yang sedang melintasi dunia sampai kembali lagi ke surga. Sitong do padohani dang siap portibiobe haroroata ala nunga ditubuhok kita siap banua gicang ala disuruh debatado hita mardala di portibion marhuama hita mardala di son dada holamba mulus boti molo Israel mungkin perbedaanna di simat yang gona sida holamba mulus boti doi alanggo hita dang bui tadok anggo hita di portibion punya tujuan yang pasti. Tujuan akhir adalah sorga. Alai di pardalana taon hita sasitong na mangulado ima paluahon akana somalua do pena. Hita nang pinaluan ni Tuhani disuruh hita tu portibion laho paluahon saluhut jolma. Ido banadong didita paingotok kita madok ho naung tardara do lao pada raton tada naung Jesus do hinalomom naung pinadara ni Tuhani do hita siag gabolisok ni dosai alai disuruh muse lao pada raton akadongatan na di bagasan gabolisok ni dosai do pena asa taurupi asa dohoti marsaulihok kaluaw nasihat Tuhani idomisi na pinasaha ni Tuhata tu Huriana tu akana Porsea diselamatkan untuk menyelamatkan dunia bagi Tuhan. Imana taulan waeng di bagasa pardalanan ningoluta di tanoon sadia leling pehita di lehot Tuhani. Ima hira pardomuan ni persejaran na dapot tita jo siap pardalanan ni Israel tu pardalanata. Napaduahon realita na niadopan ni bangsa Israel selama di pardalanan di parhorsikani nagodang totangan nagodang ancaman hambatan tantangan dan gangguan. Saya somal do hudokon ati hagi ancaman tantangan hambatan do gangguan nang pe bangso ni debatado nasida dia do pinasida do hamaolan rodo akamusu naing mga rongom nasida naing mga ripaso mga gonasida rodo akaparmaraan sahit pe rodo haraparo pe hiado hurang si panganon nasida hiado nasida dang adong sinumon na jala realita na songoni
tong do tado pinang di padalanan ni gudut taon. Nang penang targoar hita bangso ni debata huria ni debata alai realita na tadopi di hasyang ano nakamang dokenang taida ma say tadopi do hamaolon hasusa paru kilo parsahiton tadopi do hurang di sinamot si panganon parabiton sinumon do akan nasingi marukil do hita deba mangalului ima realita na tadopi nang penong bangso ni debata hita dakya di do tuhani molo nang bangso kuhamu anggohamu makan tidur ma makan enak matorus dang songoni alai berjuang do hita di padalanata di tanon mangalo musuh mangalo keadaan na mangalo sudiaka na masa na mga batihita di padalana taon unang sahat niyan tuha sonangani mula musehita tu Israel bohado na sida mangadopi realita kehidupan ni torok do siya na sida marungut-ungut torok do na sida pitor masalah si Musa say di sol-soli masih Musa nang mabuan na sida siya Mesir bahasa buan umuhami Musa kabisong onot taon nami di sonin na tagonak kami mate di saan dakan toraparok kami di sini na saya di salahom mo si Musa on na manguduhon na sida asaladong na hurang iman asala marungut-ungut gari na paling balga dosa na nilahon na sida holal leleng ro si Musa mulak sian Sinai apitor saroha sa pikira dona sida mabayad debata gana-ganaan si Haruma dipaksa na sida lau patu pahoni baima dihami sada debata gana-ganaan asatu si hami marsoba hola soro dangadong kejelasan kehadiran si Musa ima pangalahon ni bangsa Israel hati hai mengadupi situasi ni parnguluon na niadupan nasida di padalanan ni alai ipegebe persejarah do hita bohado mengadupi realita ni kehidupan na tadopi noeng ramuk kinadong dotong na marungut-ungut na menggerutu di bagasan ngolunaon holsoan madili bahasa songot Tuhan danung nga burjua marminggu hape soy leko hau hamuraon hagabeon hasangapon di dia do asin rohami Tuhan gabe lulu rohatta marungut-ungut tita dang adil ho Tuhan disalahod debata molodong na hurang di bagasa perguluan na dilului sana salah nang go salah ni si Jokowi don na kan negara tosoni do holana dong na hurang si Jokowi mana salah aleda da holat di negara taun biar roha di huriat tope holo songoni di HKBP holana dong na hurang etor epurus na salah preses na salah paditaresok na salah holana dong na hurang alani molo marsi ajar hita tu pangalahoni bangsoni debata mengadopi realita ni kehidupan nai ikolam maloma hita nuaeng nian mengadopi realita ni parngulota moloro akahamaulan ni unang matu padilian unang matu parungutungutan unang masumurut sian tuhatai siap parpunguan na dinggat di tonga-tonga ni huriai unang mangalului kambing hitam mal duluan kambing hitam, kambing putih doranoeng murah luluan. Lapatan naunang mga maluli halak salahonon. Apalagi baru na hurang gawe halak ni dulu kasalan na. Ay mana betong? Dinggam mahita. Rapa liulihon akan hurangi. Unang songo parang utungutan ni bangsoy na masalahos si Musay. Alegano mahita di konteks ni huria misalna masileho pikira doho goko doho sinadongan na lau pauli-ulihon huriai asa marsangat Tuhan
asa terpasu-pasu hita. Na mangigut sahak ma tu bagasa trupuhoni ma pangiduan ni si Musa molo sotok tongbo himi manguluhok kami unang manian togihok kami nakok sianon nunga di Sinai na sida marpungu songo nakadongat tadok kubereng sian Kalimantanon sedang merdalani tu Sinai ngamarpungu bangsoy di si paimahon si Musa ro siad dolok majalo hata ni debata pati nasa pudui alai liling dang ro gawe marsoba gana-ganan na sida muruk madebata Roma Musa si Musa marnida pangalahona naong gabe marhina magoi ibana pe muruk ma ujung na didok jauh bama toy ma Musa buam ma bangso sitakang rohai borhat sahat tutano kanaan naong huparbaga tunasida tano habaran ni susudok situan iluba yang gau dang terbay nawa bedohot tamu suruh-suruh aku madongam muna ima didok Jehovah sia juk ni rohana mida bangsonai naso maparsangapi ibana bohari dok si Musa atau molo songoni denggam mai Tuhan dang idok imana non molo sotok tong bohimi manguluhok kami unang nian togihok kami nakok sianon dangolo si Musa anggo sorapot Tuhanido mardalan dopak tano kanaani basa dangolo ibana na parjolo diboto ibana do hatak kangon ni bangsoy na padua diboto ibana do ragam ni hamaolan na masa anon di pardalanan godang ni musuh na naing manghago na sida godang ni tantangan na mungkin adopan na sida molo somardo nga Tuhan dodang tarbay malua na sida molo somardo nga Tuhan dodang tarbay margogo na sida imana paduahon na patuluhod dohonot tama dangolo si Musa sahat tutano kanaani nang petano habauran ni susu do situat ni loba deui molo somardo nga Tuhan dang record di ibana tano habauran ni susu do situ nilubai anggo sodong do di situhan ay dang gabe pasu-pasu di ibana gabe hamagoa manayan no di bangsoi hidup badidok molo sotok tong bohimi manguluhok kami unang nian togihok kami nakok sianon ala di bonani tao do pe hitao nakamang do kenang jala marabonani tao do pe hamudeba macai ubuk doon taka satu satta asau nang adong siak kitaon na pa jago-jagohon naing mardalas sadiri madalani taonon madalani hari-hari ningulu na tujulo mangasaho gogona mangasaho kamalona mangasaho kamuraon hagogodo wasona alai asa takas toktong mardalan mardongat Tuhani ala ragam akahamaolan naboy jupangota di pardalanan ningulu taon molo so Tuhani mangurupi madongani hita dang terbaik kita malua siani hola mardongat Tuhani do hita boy margogo malua mangadopi ragam ni hamaolan na mungkin masa di tahun 2022 aka ahli ekonom madok 2027 tahun ke-8 terjadi resesi ekonomi na luar biasa jalanunga masa dia ka negara na asing haraparon dang tabo to ahana masa tu 2027 kamang do tu tahun namang ihunay molo so tabo to ahana masa denggamma taparade rohata mardongat Tuhanima asa molonga hape na masa disi las ni roha arsa pe tiobot tatok tong Tuhani ima dongani mangaramoti hita ido molo dido si Musa molo sotok tong bohimi manguluhok kami unang nian togihok kami nakosianon ima tangyang ta gari tangyang ta ganuk manogot record do gabe tangyang rumusan
nitang yang taganuk manugut. Tuhan, molo sotok tong bohimi na madonganiau, unang loa sao meret siap bagason. Ay matabayan rumusan nitang yang taganuk manugut ba. Ay holam mangalak kahita siap bagas tahi, gudang kamara sa sitong nanaboy mangago hita, daging dohot todita. Ang gusto Tuhan na mga ramoti, mangurupi hita, dang terbaik kita madua siya ni. Alani, rumusan ni tangyang tamaon. Tutuhani, tangyang manugot. Molo sotok tong bohimi, manguluhok kami. Unang matuhan loasaw, hitchat. Siap podomakon, manang hehe, ruar, sian jabukon. Tangiang ni na manada dirina dang margogo mangadopi akan masa. Tangiang ni na pasahato dirina tu debata asa diramoti jala di pargugoi. Moloso bohimi Tuhan manguluhon hami unang nian tugihok kami nakok siano. Imatang yang tak ganuk manugut rak majo hita madok tangyangi ayat 15 2 ya. Molo sotok tong bohimi manguluhok kami unang nian togihok kami nakok siano. Nakining tadok unang togihok kami ruar siap bagaso. Ala somardongat to Tuhani, molo somardongat to Tuhani, dang barani si Musa mardalan. Kima hebat tu do hita nak kamang dok kenang ido na hudok ko jago-jago do hita si pata. Ay nang somardongat to Tuhani, hirana bui do tahilala hita bui hipas. Napa jago-jago do halak na hehe siap puduman na dang martangi yang terdipuka kaulon na lapatan ni saya bisa mengatur diri sendiri. Boy do hua do pio sudi. Ai do nang dohono natong. Jago-jago do tongi. Taingok may ba? Pajago-jago do halak na somartangi yang pasahaton nguluna ganuk manugo tutuhani lama muka kaulon na. Dada hola pajago-jagohon si panggarop peta hogar ni. Hirana jagoi manat. Ale halak na manada diri na gale. Nama nada Tuhanido sumber ni hagugod di bana pasti do dotang yang na. Molo sotok tong bohimi manguluhok kami. Unang niat togihok kami nakop sianon. HP idahamu makamang dok kainang tano kanaan habauran ni situa ni loba do susu do tano nanaing cupangon ni bangsoi. Mula dong baga-baga na songonikan semangat donya bangsoi merdalan pasti do semangat. Oh di sana dong kesejahteraan na luar biasa. Si Musa pa iboto dei dabo man no sona mangulunai mula dong sahat di si. Alay nang pe adong baga-baga na sangat mensejahterakan. Alay tanpa Tuhan Musa tidak mau. Bohahita tak evaluasi majolo parhota salilingon. Mula dong dison baga-baga kesejahteraan. Hamoraon hagabion hasangapon. Boha ala nirikot nirohat tadison. Pola do adong pertimbangan di hita ikorapon Tuhani hita tusi. Kesalahata ima tanpa Tuhan pun kita mau memilih hamoraon hagabion hasangapon. Ido, anggo si Musa daw. Molo sohodo dengan nami Tuhan, aunang petahon saat kami tu si idot tong kan. Molo dipapilit tu hita rupani hamorau ka bagion hasangapon dison. Mardongat tuhat dison, dia do. Torop do halak
naung manadikon Tuhanna haporseonna alani hamoraon hagabion hasangapon. Anggo si Musa dangolo, anggo sohodo mangulog kami unang pola buak kami sahat tusi. Jalido persejaran narga dapot kita disi. Hamoraon hagabion hasangapon naso mardongat to Tuhani tung somarguna doi dihita. Tung somabuak kasonangat doi dihita. Holan na mardongat to Tuhani do hita boy madai hasonangan di hamoraon hagabion hasangapon natajalahi. Alani toktong mahita rapot Tuhani majalahi. Unang tatadikot tuhatai holan alani sinamoti. Rapot Tuhani matajalahi. Asianibana do haroruan. Na parpudi ayat 10 sengaja do madot na parpudi asalas rohamu nakamang do kenang ala di hami perjamita kuboto hami do molonga di do na parpudi pitorlas do rohani ruas tori pature perhudula tema amen manaonin jon na parpudi pature hamu ma perhudul muna na parpudi ima ua patuduhum matuau hamuliaumi adong muse pangiduan nisi musaon na paduahon patuduhum matuau Tuhan hamuliaumi na tatu sisiani ima dada holas si lehon-lehon ni Tuhani do pasu-pasu ni Tuhani di hari kotos si Musa dada hola pangaramotion nai alai hadirion ni debatana mangaleho pasu-pasui na mangaleho nasini rohanai pe rikok do di ibana molo di dok patuduhum matuau hamuliaumi lapatan nia dong sihol ni roha di si Musa manada Tuhani pajupang do Tuhani kesalahan na jojo terjadi jaledang tasadari taharikoti tajalahi tapangido do pasu-pasu ni Tuhani di ngulut taon jalalas doro hatta marsaulihoni alai jut dangapala tajalahi taharik koti Tuhan na mangaleho pasu-pasu di hita si patau marga do tabaen na nilehon ni Tuhan itu hita sian Tuhan na mangalehoni di hita. Ido bana dong cerita lawat donian nungalilingi bana danggabean dungi di lehot Tuhan HP dang do pililing tordialak Tuhan musena muru imana dilihat ko ijaloho museninna mengagak Tuhan tidak adil nungaliling tutu di jalo di paima di lehot Tuhani HP hato dialap sasitong na tong dei sia Biblia dong cerita na songoni imana pinanguluni si Elia anak konna alai molo di si Job takasia do idauta na nilehon ni Tuhan itu ibana dibuat Tuhan ipe ido ibana do Tuhan yang memberi Tuhan yang mengambil terpujilah nama Tuhan si Musa pesongoni do dan umar kasi lehon-lehon ni Tuhan di bani mana di ngoluna Tuhan do na mga lehoni mago pena ni lehon ni Tuhan pasu-pasu na isya ngoluna alay dang gabi sirang parsaurana siya Tuhani ay tuk do Tuhani mangaleho sikat ni lubi siyan naong ni jalo na yan jalay do pengalaman ni si Job nunga mamora si Job di pasu-pasu Tuhani alay sakido mata dibuat to ni si bulis do mabuat to di luas Tuhani marhita kana masa tu ibana
Alai si Job tong do dipuji bana Tuhan. Marsai mara doa tubuh Tuhan siang anoninna. Ibu to ibana doi. Dan gabe muru ibana tu Tuhan. Wasa lenomu Tuhan HP buat tomu muse. Songonido na pinatuduhon ni simusaod di pangiduan na umolo dido ibana. Ua patuduhon ma tuau hamuliyomi. Dihasihol ibana do Tuhan na mangalehon na menjanjikan pangaramotioni do pangurupion na itu ibana. Paingotok kita do kamang do kenang. Hita pe di padalanan di ngulutaon. Tahasihol lima tuhatai. Unak kolo si lehon-lehon na marga di hita. Molo marga si lehon-lehon na di hita. Gabi olo mahita. Deo siya Tuhan holam mga rajay na nilehon naon. Daku boto boy bae no tiruan na songonon. Tong masada keluarga na masihol di hagabion. Dung 10 tao di leo ma kembar. Dung taruli na sida di hagabio kembar. Alay liling ma keluarga dakyabe marminggu. Alasan na majaga danak repot ala duay. Ulo bidona na tu gereja ribut inna. HP Tuhani makirim sebalik na dote. Loas samuma dadanaki rotuau. Unang oray hamu. Lapatanda di halo mohon debatado haroroan ya kedadanak tubagas jorope. Unang adong alasad di hita akan atoras ala nidadanak na met dang rotu gereja. Buat kamu ma Tuhan siak kodo hujaloon nuai kubuat tu bagas joromi memang atar ribut ibana terganggu akadongan inna alelas rohani Tuhani ale buat danaki hita petong nasomar dana name be nasomar dana name be hita unang pola terganggu hita mabege nasida mabella guna sadiri tong malas rohata ngai buan tu baga coroni Tuhani sia name me atong ngadibuakan ai di halo mo Tuhan deui unang gabi tapicang luar maho naributan anak mi unang songoni atong asipata gabi soramah akan di gereja onate alalas marohata di si umar gamata bae Tuhani sia nani lehono tuhita unang mahita pola gabi mardusa apalagi mana di Tuhani alani na mangaramot ton na pinasahat ni Tuhan tuhita Tuhas silehon pasu-pasui silehon asini rohai ima toktong umarga tabading uluta radi mahita molo ikon molo ikon do molo ikon agoan dibesian na adong dihitai na nilehon ni Tuhani asal mau nak kita sirang siat Tuhani rade mahita mungkin moru hagabeon hasangapon hamorota alani na mangihut to Tuhani daripada sebalikna tahokop hamoraon hagabeon hasangapon na nilehon ni Tuhani gabe tatadikot Tuhani do may idolapatan ni padohan ni si Musa ua pataridahum matuau hamuliyaumi padohan ni halak namasihol do omar nida do pajupang do Tuhani akamang do kainang tapatuduhom masihol ni rohat tapajupang do Tuhani termasuk ma di parminggu sangonon di halomo tuhatta do harorota ala akan namasihol pajupang do Tuhani do hita uberro tu baga coronaon ala rode bata mabua pasu-pasuna mangaleho bohal li partodiota di tonga-tonga ni huriai ala nido ikut doho do hita marsa sa sitongna molodong siat tonga-tonga ni ruas ni huriai na so parduli di parmingguas songonon au bait tiruan na songonon namang jalamang rupi do tu hita molo madok Roma si matuata ala halak batak kita hormat dotong hita tu hula-hula tate sobado tu hula-hula madok Roma hula-hulai mabuat si panganot tu bagasta marsugut
Hape jumpa marsugot Roma helanai tersengaja lau tukode lau makail sampai borngidang mulak. Hape iboto rodo si matuana mabusi panganon hula-hulana. Helana bohamai dohono muna kamang dokenang. Helana juga mai teh. Asum boto adat. Manang songo dia pe roani penilayat tatu ibana alani parangenai alai taingot songo ni mahita jujut maradopot Tuhan ro Tuhani mabuat si pangano partodion di arina pinerbadian nai naing mangalehot tuhita pasu-pasuna alaya dong siak kita on na mamilit dak parduli sangaja lau makail sengaja lao markude-kude sampai borngidang mulak dang parduli di kehadiran ni Tuhata di bagacoroi hamu mai sinna ima jahakna ima takangna ima juga na halak na songoni na so parduli di kehadiran ni Tuhani hape hangguluan na donaing pasahaton ni Tuhatai halai hita kamang do kenang akan nama kalunguton kehadiran ni Tuhani mai hita akan nama sihol marsardo Tuhani di padohan di si Musa nama dok wa patuduhom mahamuliomu tua wale Tuhan jala halak nama kalungut to Tuhani di lehot Tuhani donang na pinangi doni rohana di lehot Tuhan makamang do kenang na pinangi doni rohamuna di bagasan nama kalungut to Tuhatai amin martang yang meita Maulia tema dihatam naung sahat Tuhami di bagasa tikyon na paingot to kami Tuhan tungso terbaik kami do mardalan holan sasada hami madalani ngulunami di hasyanganon ikoko do ale Tuhan na manguluhok kami asa terbaik sonang terbaik malua hami alani hami pe Tuhan siasada ni rohanami madok tu adopamu unang togiho kami borohat madalani hari-hari ni ngulunamion moloso toktong bohimi manguluhok kami upangido hami Tuhan siasadani rohanami toktong mabohimi manguluhok kami asa sonang so haribu-ribu kami margugo kami mangadopi ragam ni akan masa siadopan nami di pardalan nami di tahun nanile homod di hami asa unang adong siak kamion na tupad dilian unang adong siak kamion na lilu unang adong siak kamion na sumurut unang adong siak kamion na say marungutungo di bagasang nguluna alay sa toktong mahami madok mauliate jala di bagasan tangiang pasahatong ulo nami to ho mangaramoti hami manang songod dia pe padok ni parpade bisuk nanay nga dupam nami di tahun 2022 Tuhan pos dorohan nami ala hodongan nami ala ni paingot kami ganu pari ganu manogot sotong hulak kaho kami lakanami so jolo mangido pangurupio do pangaramotiomu so jolo pasahato diri nami tuho aidang hapo sanang gugugu do malonami tungso marguna do Tuhan songoni nang na mangaluluya kanarikot dinguluok kami dihamorao dihagabio do dihasangaponi saluhu takanarikot di pangguluan nami otahe dongan imahami Tuhan unang loas sami mga sahugugo do malonami majalahi gari gabi hutinggal hok kami dalam munasitongi ay somabuan hasonangan di hami hamoraon hagabeon hasangapon na siya kodo ale Tuhan ido mga lehok kasonangat di hami ay hodo hararoan ni saluhut sileho-leho na dinggan nasa ulibasa na mauliutus di baga sa pangulan namion unang luas sami Tuhan manadik ko di nama jalahi siya ko mahujalo hami asa
jalon nami hasonangan hadameon di sude pasu-pasumna hujalo hami. Ramoti mahami toktong unang lilu hami songo bangsa Israel na julu nagabe marsobat tu debata gana-ganaan diaka parsoron ningulu ni aderupan na ni aderupan na hami pe manangah pe namasa saya toktong maho hutiop pami ali Tuhan nabasa pasu-pasu hatam tu ganup hami di napungu di son asamian hami disi gabe mulak kami sebagai joromon gabe sulah hatam di bagasa Yesus Kristus jalo mahai martangi yang Tuho. Amin. Mari dihita tapa sahat ma pilihan. Tapasaha ma pilihat tatu adopan ni debata martang yang mahita
Ale de bata amanami na di banu agijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na ding gadok nasau di basa na maliutus. Upasahat tami masan na nilehom itu hami pilihan nami tuho. Saya jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Pasupahasu meja la ramoti. Asahu parasea kami pilihan on. Pati pulo kerajongmu di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay ma rohanami marhite-hite todim. Asalam betadahami godang ni sileho-lehomi tuhami. Asalam gir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di banu agijang say pinorbadi amaguarmu say ro maharajaonmu say saup malomo ni roham di banu tongon songon na di banu agijang leho matuhami sadarion hangulua siapari se sama dosa nami songo pane sanami di dosa ni dongan namar dosa tuhami nak kami togi hotu pangujunan palua mahami sian panghagu. Mulak mahamu di bagasa dame jala-jalo hamuma pasu-pasu nasian Tuhan debata di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata maho di sodakot Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho di dopakot Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasar homadamena tutodim. Ala sasahalido hamiro tuhuriat taon si oldo rohanami majalak kamu alani baik kamu majo edena hobartusi isom mahami majalak kamu saluhutna asabui abadong perlak katibu dak pola Ede kado bay nama Ede Bang